E di cuatro portret, su titulo ta Perspectiva, e ta saca dor di Ryan Oduber. E portret akinan ta refleha diferente aspectonan di un sociedad, di un cuminsando na e parti monumental, cuminsando na e parti di e ser humano, e hende, bai bek na e cas, bai bek na e famia, bai bek na e situashon bai bek na e problemátikanan sosial, diferente perspektivanan, diferente storianan, diferente parti históriko ku ta reflehá tambe e doshen aña di nos isla su siudat Oranjestad, unda nos ta selebrando awor aki. Anto den un forma si bo wak e bon. El a bai hopi atras, mi tin ku bisa den mi den mi opinion, el a degradá hopi, pasobra no ta wak e parti aki komo algu importante manera debe ser na su lugá. Tambe e ta bai bèk na, e ta bai asina leu pa ku por yega pa bo por wak mei di. Ma mei di un pia di pianan di un di un di un ser femenino, komo e hende muhé, komo esun ku ta provení awendia tambe pa su yunan, pasobra hopi biaha bo ta haña famianan kibrá, bo ta haña nan ku hende muhé, den e kaso mi tambe a eksperensiá esaki, ku mi mama ta tin tres trabou, bo sa, e ta algu ku no a kambia, e ta algu un problematika ku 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 ta eksistí, ku ta eksistente den momentonan aki. Dor di pandemia tambe bo ta wak ku hopi hende a pèrdè trabou, hopi mama a pèrdè trabou, hopi hende, mi ta papiando en general tambe, komo un perspektiva e parti sosial social media, kon e ta afektá e hende, kon kon e ta afektá e ser humano den tur konteksto, den e konteksto di di identidat, di pa bo ku bo kier ta den un cierto forma pasobra esey ta loke ta bende of esey ta loke ta importante, bo ta manera explota bo culpa, explota bo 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 spirito, bo ta explota bo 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 mes como hende pasobra bo kier forma parti, bo pa bo ta importante pa bo forma parti di esey pa bo por exalta bo bo curpa, bo bo instrumento, bo tempel, bo cas. Nos den e forma Emma trece e e obra kinan dilanti y e spil. Pasobra hopi biaha ban bisa, mi tin cu bisa e realidad e hende homber y ban bisa calke persona cu wak cu bo trata esaki bo ta wak y bo ta wak di biaha e e e e e e bista ta bay eynan. Anto ora bo ta wak un spil, anto kico e spil aki ta nifica? E e e ta nifica e ta e ta. Wak un spil, pero ki bo ta wak den e spil? Bo ta wak bo mes. Entonces ora nos tin ku bai bèk na nos mes pa nos por kuminsá reflekshoná ariba e e sirkunstansianan, e problemanan, e frustrashonnan i yega na un solushon. Un solushon pa por ku mester wòrdu ku mester wòrdu dialogá, komuniká di un forma hopi ekstenso, pero tambe pa por yega na un balans, pa por yega na tur e partinan importante di un pais, di un parti di, ya, familiar, un parti pa preservá nos historia, nos monumentonan, e hende muhé por haña ayudo den E konteksto di ta mama, di relashon, abuso seksual, kon e tematikanan aki por yega na un komprendemento i na un solushon pa por biba den harmonia, pa por biba den un mihó environment, un mihó sosiedat, pa nos generashonnan por krese ku tur E momentonan, tur e kosnan akinan ku ta importante di un pais, di un hende, di un identidat di un pais. Komo identidat di un pais, pero di e ser humano tambe, no? E hende, e hende muhé. Unda ta pará den e sosiedat aki?